Molweni, bhotani, zihlobo, uSkilolo ngokwakhe. Ndibuyile kwakhona, ndibuyile kolu suku lwanamhlanje. Namhlanje ndinamkela, ndinityelela, ndifuna ukuba sithethe ngolawulo esinalo apha eMzantsi Afrika. Indlela izinto ezenziwa ngayo nezilawulwa ngayo apha eMzantsi Afrika ezisegunyeni ke phofu, ezinikwe ilungelo ukuba zifanelekile ukuba zisetyenziswe ngabantu. Sithetha ngaloo nto namhlanje. Lilonke ke le nto sithetha ngayo, ndifuna sithethe ngayo, yi-system esetyenziswayo apha eMzantsi Afrika. Indlela mna endiyibona ngayo, i-system yalapha eMzantsi Afrika iqala usebenza indlela esebenza ngayo yazanywa ukuba inyanzeliswe okanye kuzanywa indlela enothi incede abantu, uluntu lwalapha eMzantsi Afrika, ngokuthi umntana xa kwiminyaka emithathu ukuya kwemihlanu ulawulo lwalapha eMzantsi Afrika lugunyazise ukuba loo mntwana lowo kuyafuneka, akunyanzelekanga ngoba abanalawulo olupheleleyo kodwa banalo olwaa lawulo uba kuyafuneka ukuba laa minyaka akuyo ngelaa xesha aqale ungenelela le nto kuthiwa yimfundo, isikolo, ikrishi ngamanye amagama. Ungenelela njani ke? Apha phakathi evekini kwezi ntsuku zintlanu, uMonday, uMvulo uyotsho ngoLwesihlanu, kufuneka abe phayana esikolweni, agcinwe phana ziititshalakazi kunye neemisi, amatyeli amanintsi. Ziyanqaba iititshala kwesi sigaba saseTrishi, ziyanqaba iititshala, zinqongophele kakhulu kwisigaba saseTrishi. Ziye ke zona iititshalakazi zigunyazise, zicele abazali babantwana ukuba abantwana babalungiselele kwizinto ezityiwayo esikhaftin somntana, kuxelwe nakwizinto ezingamfanelekanga ukuba azisebenzise, izinto ezimlimazayo okanye ezibubungozi ebomini bomntwana lowo. Kwaye ke iititshalakazi phayana esikolweni ziyancedisa kwizinto zangasese ngoba umntana uyafumaniseka xa seneminyaka emithathu mhlawumbi xa uyotsho kweyemihlanu akakwazi uya kakuhle ngokwakhe uyozenzela izinto zangasese ezifana noyotsontsi nezinye ke. Mandithembe ukuba ndiyavakala. Aziphelelanga apho izinto ekuncediswa kuzo, uyancediswa umntana nokuba abhale igama lakhe, ufundiswa ubhala igama lakhe nefani yakhe.
athi ephuma njalo apha kwesi sigaba sesikolo sakhe, apha kwesi sigaba semfundo yakhe, ebe ekwazi ugqiba xa neminyaka eyi-5. Xa neminyaka emiyi-5 kulindeleke ukuba abe ku-Grade R esikolweni. Ubhala sekwazi kakuhle ke ngoku, sekusengcono kakhulu apha ekubhaleni igama lakhe kunye nefani yakhe qha, ngezona nto ezifunekayo. Notrayonisha uyalungiselelwa kodwa phaa uyagcinwa ke uqala ngo-8 uyotsho ngo-5. Ziyashiyana ukuba eso sikolo sona siza kusebenza njani. Lilonke kuyaxhomekeka ixesha lophuma kodwa ziqala ngo-8 uyotsho ngentsimbi yesi-5. Emveni kokuba ephumile eTrish, i-system ilungiselele igunyazise ukuba angene ke kwisikolo esinamabanga. Amabanga aqala ku-1 uyotsho kwibanga 7. Xa nga-1 uyotsho kwibanga 7. Ixesha isikolo esiqhubeka ngalo apha siqala ngo-8 siphume ngo-2 or 2:30 amatyeli amanintsi. Siphume ngentsimbi yesi-2 okanye 2:30 amatyeli amanintsi. Nalapha kuyaxhomekeka ngokwezikolo ukuba eso sikolo sona sithande uqhuba njani. Kwesi sigaba ke kuthiwa yi-primary xa ibizwa, kuthiwa umntana use-primary school. Nalapha umntana igama lakhe sele ekwazi ukulibhala xa elapha kodwa ngoku uza kufundiswa ukubhala amanye amagama ngelwimi lakhe. Ukuba lo mntana ilwimi lakhe leenkobe okanye ilwimi lakhe lakokwabo sisiXhosa, uzawufundiswa ubhala onke amagama ngelwimi lakhe kwibanga 1 uyotsho kwibanga lesi-3. Umzekelo uzokwenza iinto ezifana nooba, bebi, bobo, oo-a, e, i, o, u. Ziinto abazenzayo ezo. Bafundiswe ne-mathematics, ezezibalo. Ezezibalo zona ziqala phaa kula mabanga. Kubonwe ke nengqondo yomntana ukuba ithatha kade okanye iyakhawuleza na uba ufunda izinto ezintsha, kujongwe indlela ingqondo yakhe esebenza ngalo. Xa ingqondo yakhe ikhawuleza ufunda iinto ezintsha uyaphumelela asiwe kwelinye ibanga. Uba bekubanga 1 kunyaka ozayo aphumelele asiwe kwibanga lesi-2, njalo njalo rhoqo ngonyaka kumane kusenziwa njalo. Ukuba ke ingqondo yakhe ithathe kade kuloo nyaka lowo aphindiswe ukuba aphinde afunde kakuhle. Akhuthazwe ukuba makazimisele, kujongwe noncedo, kuzanywe uthethwa kunye nabazali bakhe kujongwe uncedo elufumanekayo okanye esikwaziyo ukumnika lona umntana. Le nto xa kwa-Grade 1 kulindeleke, xa kwibanga lokuqala kulindeleke ukuba abe neminyaka emi-6. Afike kwibanga lesi-7 kulindeleke ukuba iminyaka yakhe ndicinga 13 iminyaka yakhe, ibe 13 ukuba andiphazami. Kodwa ninondilungisa apho emakhaya, nani zihlobo ningangenelela nindilungise. Xa aphumelele ibanga lakhe lesi-7 udluliselwa phambili, akhethe yena ukuba ufuna ukuya kwisiphi futhi isikolo.
ngesiphi esona sikolo asithandayo ukuba aqhubeleke nemfundo yakhe. Ngoba indlela ulawulo olwenze ngalo lugunyazisa ukuba makube njalo, kuba ngoku abashiya abaya ootishala nootitshalakazi befundiswa ngabo kunye neenqununu ebephantsi kwazo aye kwabanye abantu. Ashiye nabefundi abakade efunda nabo kwibanga abekulo ayobona abanye abantu kwesinye isikolo. I-system ke le. Xa edlulele and esi sikolo aya kuso kuthiwa yi-high school, ebese-primary andithi, ngoku sithi uya e-high school. Xa edlulele ke sisithi uphumelele ibanga lakhe lesixhenxe ungena kwibanga ngoku lesibhozo e-high school. Udibana neetitshala ezintsha, inqununu entsha, iititshalakazi ezintsha, adibane kunye nabanye abafundi abatsha nabo abaqhube kakuhle kwesi sikolo sitsha. Nesikolo sitsha yonke into intsha, utshintsha neeyunifomu, utshintsha izinxibo anxibe ezinxiba, atshintshe yonke into yakhe. Ungena kwesi sigaba ngoku. Nalapho ke izinto zisalawulwa ngendlela enye. Ukuba umfundi usabonakalisa ukuba uthatha msinya esikolweni, xa ephumelele unyaka wonke uphinda adluliselwe kwibanga eliphambili. Njengokuba engena nje apha e-high school uqala kwibanga lesibhozo. Ukuba ibanga lesibhozo ubonakalise ukuba uyaliphumelela, uyadluliswa asiwe kwibanga lesithoba, njalo njalo. Yona i-high school iphela kwibanga leshumi elinesibini. Iphelela apho i-high school. Ibanga leshumi elinesibini libanga lokugqibela e-high school. Kwaye umfundi ulindeleke ukuba xa fika kwala banga eliya leshumi elinesibini afike iminyaka yakhe ilishumi elinesibhozo, 18 years ngesiNgesi. Kwaye sebonakala ekwilungelo lokusebenzisa izinto ezinintsi xa eneminyaka elishumi elinesibhozo. Uba ngumntu ngokusemthethweni, umthetho uyalawula nakuye ngoku umntwana lowo. Izinto ezifana nee-signature zakhe ziyadingeka. Uvumelekile ukuba avote, uvumelekile ukuba aphangele ukuba uyafuna, uvumelekile ukuba azithathele izigqibo xa eneminyaka elishumi elinesibhozo. Kodwa ke ulawulo lwalapha eMzantsi Afrika liphinde lizame ukhuthaza. Alinalawulo ngokupheleleyo ebantwini kodwa liyakhuthaza ukuba umfundi unako ukuqhubeleka ukuba beqhube kakuhle kwibanga lakhe leshumi elinesibini. Likhuthaze ukuba umfundi, okay, sithi umfundi angaqhubeleka axele ufuna ufundela uba yintoni na. Ngenxa yoba simbonile, okay, sibonile ukuba sikhona isakhono apho ukuba ubani angayiyo maan into ethile. Mhlawumbi itishalakazi, umhlawumbi ipolisa, umhlawumbi igqwetha, umhlawumbi ugqirha, njalo njalo. Zinintsi.
ulawulo lwalapha eMzantsi Afrika lukhuthaze ukuba umntwana lo ukuba uyafuna unako ukuqhubeleka. Andithi ulawulo alinalawulo lupheleleyo emntwini kodwa linako ukhuthaza ukuba uyafuna unako uqhubeleka, agqithele nezifundo zakhe, axele ukuba ufuna ukuba yintoni, afundiswe kuloo nto leyo ngemali karhulumente. Ngurhulumente ke uzisa ulawulo ebantwini. Amatyeli amanintsi okanye mandithi mna ndazi loo nto, ngurhulumente ozisa ulawulo ebantwini. Ukuba ke yenzeke elo hlobo umntana uya ngoku kwizikolo uya kwimfundo esedyunivesithi ngoku. Uphumile kwinto yesikolo ungena edyunivesithi, ungena kwesigaba kuthiwa usedyunivesithi. Urhulumente umnika indawo yokuhlala okokuqala. Aphinde umntana yena ngokwakhe uyakhetha, injalo andithi umntana yena uyazikhethela ukuba ufuna uya uya kweyiphi idyunivesithi na. And kwaye uyakhetha ufuna ukuba ufundela ntoni, nditshilo ndathi injalo. Njengoba umntana kulindeleke ukuba sele ekhethile, urhulumente uyazisa iinkonzo ezifana indawo yokuhlala, azise kunye nemali umntana azophila ngayo unyaka lo wonke esenza le nto ayenzayo ayifundelayo. Azise nemali yeencwadi, ibe yimali yotya. Ndiphinde ndiyibale le mali ubhatala irenti okokuqala, sithi irenti, indawo yokuhlala. Abhatale imali, abhatale abantu aba bakufundisayo kuthiwa zii-lecturers, zizifundiswa kwazona ezi kwisigaba esiphezulu. Abhatale ii-lecturers urhulumente ngokwakhe isikolo. Abhatale akunike imali yothenga iincwadi zesikolo, i-textbook. Aphinde akunike imali yotya wena kule ndawo uhlala kuyo, uzithengele neempahla kulaa mali. Unyaka lo wonke ziinkonzo anika zona umntana urhulumente ezi. Le nto uyenza iminyaka emithathu kuphela. Amatyeli amanintsi andinalwazi lugcweleyo kodwa nawe sihlobo apho ekhaya unokongeza kule nto ndiyithethayo ukuba unalo. Mandithi umfundi kule minyaka imithathu ayinikiweyo efundiswa ngurhulumente, masithi uqhuba kakuhle umfundi. Xa iqhube kakuhle, yisistim ke le, yisistim indlela ebekumele iba ngayo. Xa iqhube kakuhle urhulumente uye, masithi umfundi mhlawumbi ebefuna uba yitishalakazi, urhulumente uye azise izinto ezifana akhuphe izinto ezifana nee-internship ke ngoku. Ukuba umfundi wenza, kuthiwa yintoni le nto, wenza i-training. Andithi xa kuqeshwa umntu eminye imisebenzi idla ngokuthi ifuna, lithini eli gama , idla ngokuthi ifuna i-experience. Ndilibele apha kwaXhosa eli gama lithini. Idla ngokuthi ifuna i-experience. Ngoku urhulumente azise inkonzo efana nokuba yi-training, akhuphe ii-internships. Nalapho umfundi uqhubeleka afumane izitayiphendi kwezi internship, wenza i-training yakhe mhlawumbi iminyaka emithathu futhi. Uyafundisa kodwa nemali seyithe chatha ngoku, imali ayisafani nakuqala ngoku ebesesikolweni, laa mali yebhasari. Ngoku imali ithe chatha.
izinto zohlukile, yi-system le ndithetha ngayo. And then emveni kokuba ayigqibile loo internship yakhe iminyaka emithathu uphume esikolweni kwibanga leshumi elinesibini eneminyaka eyi-18. Wahlala i-3 years yakhe, iminyaka emithathu yakhe edyunivesithi. Kwalindeleka ukuba aphume eneminyaka engamashumi 21 okanye amashumi 22 edyunivesithi, aphinde anikwe enye iminyaka emithathu ukuba enze i-training ukufundisa ngale nto ebeyenza okanye wenza le nto abayenza i-training ukuze afumane i-experience le ifunekayo kule misebenzi. Nalapho uyabhatalwa njengokuba esenza le nto nje. Njengoba kunjalo kwiminyaka yakhe ilindeleka, andithi uphuma edyunivesithi eneminyaka engamashumi 21, 3 years sithi 24. Xa uqala uphangela eneminyaka engamashumi 24, 24 years old uqala uphangela. Apho ndiyijonge khona ndifuna ubiza lo 24. Uqala uphangela eneminyaka eyi-24 aphangele. I-system ukuba lilonke eyona nto ndifuna ukuyithetha, ngeyiphi le ndawo i-system ingasebenzi kuyo, ngeyiphi? Ngoba ndike ndibava abantu bekhalaza uba hayi i-system yalapha eMzantsi Afrika iyasicinezela. Jonga indlela i-system endiyixela ngayo i-system ime njani i-system. Ngeyiphi le ndawo ihlulayo ke ukuba urhulumente lo uhlulekayo okanye ngabantu aba bahlulekayo? Ngoba urhulumente akanalawulo lupheleleyo ebantwini, uyakhuthaza qha. Ngapha koko umntu yena uhleli ezilawula kakade, urhulumente akakwazi ukwenza nto ngaloo nto leyo. Ukuba umntu uyafuna ukuya esikolweni kuye loo nto leyo, ukuba akafuni kuye loo nto leyo. Kodwa yena urhulumente ugunyazisile ukuba umntu xa kule minyaka kunyanzelekile ukuba abe sesikolweni. Ndiyacela zihlobo, ndicela nincede, ngeyiphi le nto irongo apha kwi-system le abantu behleli nje beyikhalazela? Ngoba kum ngale ndlela ndiyibona ngayo i-system uba yiyo le niyangqinelana nam ukuba i-system ewe yiyo le uthetha ngayo kwaye bekumele isebenza ngeli hlobo, ngeyiphi le ndawo urhulumente arongo kuyo xa kunje? Andithi iinkonzo uzizisile, uzise from umntana emncinci eneminyaka emithathu uyotsho ebudaleni bakhe. Ngoku urhulumente uhlulakele phi? Ayingabantu aba bahlula urhulumente kanye injani le nto? Ingathi kum ngabantu abahlule urhulumente. Ndiyanicela nizame ungenelela kule nto ndiyithethayo kwii-comments. Niphinde nilayikhe nisastrayibhe uSkilolo umntu omnyama ngokwakhe. Ndiyanithanda nani ndifuna nindithande. Masiphinde sibonane.